Różnorodność gatunków zwierząt na świecie wiąże się z różnorodnością ich strategii życiowych i obronnych. Drapieżniki na drodze ewolucji wykształciły przystosowania, które pozwalają im efektywnie polować. Ale ofiary nie są bezbronne. Aby w świecie przyrody zachowana była równowaga, czasem napastnik musi odejść z pustymi rękami. Przyjrzyjmy się więc strategiom obronnym, które wyróżniają gatunki zwierząt mieszkające w naszym zoo. Najprostszą, choć często najskuteczniejszą formą obrony jest ucieczka. Te strategie obrały przede wszystkim zwierzęta kopytne, np. antylopy i zebry. Zebra potrafi szybko biegać, ale to nie jest jej jedyny sposób na drapieżnika. Każdy kojarzy ją z czarno-białymi paskami, które zapewniają doskonały kamuflaż. Oprócz tego zebry zdają sobie sprawę, że w kupie siła. Żyją w stadach i pilnują, by nikt nie odłączał się, stanowiąc w ten sposób smaczny kąsek np. dla lwa. Jak przyjdzie co do czego, zebra potrafi też dotkliwie gryźć i kopać. Ucieczkę wybiera też wiele ptaków, np. kariama, która potrafi latać, ale woli twardo stąpać po ziemi. Biega z prędkością 25 km na godzinę, nim zdecyduje się wzbić do lotu. Kariamy są dosyć terytorialne. Intruza mogą zaatakować dziobem albo pazurami, a także odstraszyć swoimi agresywnymi odgłosami. Hodowcy drobiu w Ameryce Południowej wykorzystują kariamy jako zwierzęta stróżujące. Zwierzęta żyjące w grupach korzystają z tego, że mogą ostrzegać się przed niebezpieczeństwem. Tak jest chociażby u surykatek, które przyjmują różne role, aby ich społeczność zdrowo funkcjonowała. Tak zwany strażnik stoi na czatach i uważnie patroluje okolice. Wypatruje drapieżników nie tylko na lądzie, ale i na niebie. Jeśli zobaczy lub usłyszy zagrożenie, błyskawicznie daje znać o tym swoim towarzyszom i wtedy wszyscy znikają w tunelach i norach. Ale surykatki potrafią też walczyć. Choć są niepozorne, wspólnie mogą poradzić sobie nawet z agresywnymi i jadowitymi wężami. Antylopy szybko biegają i są wyposażone w rogi, którymi mogą się bronić przed atakiem. Niektóre gatunki poszły jednak o krok dalej i wykształciły jeszcze inne przystosowania. Na przykład Sitatunga savannowa potrafi schować się pod wodę, znikając drapieżnikowi z oczu. To też jest świetny sposób na natarczywe owady. Do obrony przed drapieżnikami może służyć też pancerz. Wśród kręgowców taką strategię obrały na przykład żółwie. Ich skorupa to tak naprawdę szkielet wewnętrzny, przekształcenie kręgosłupa i klatki piersiowej. To wyjątkowa struktura, która zapewnia nie tylko mechaniczną ochronę, ale i schronienie dla żółwia, który znajdzie się w obliczu zagrożenia. Pancerz spotkamy też w rzędzie pancernikowców. Jest on zbudowany z nachodzących na siebie małych płytek. Część z nich jest ruchoma, zapewnia zwierzakowi swobodę, a jednocześnie świetną ochronę. Niektórzy przedstawiciele tej grupy potrafią także zwijać się w kulkę w obliczu zagrożenia. Dla hipopotamów najlepszą obroną jest atak. Tak duże i silne zwierzę może pozwolić sobie na respekt ze strony potencjalnych drapieżników. Hipopotamy to zwierzęta roślinożerne. Długie kły nie służą im więc do zdobywania pokarmu, ale właśnie do ataku. Rocznie hipopotam nilowy zabija około 500 osób w Afryce.
Nie ostrzegają przed swoimi atakami, są bardzo terytorialne i łatwo je zaskoczyć, zwłaszcza kiedy kamuflują się w wodzie. Hipopotamki karłowate, czyli gatunek zamieszkujący również nasze zoo, nie jest aż tak niebezpieczny. To spokojniejszy, mniejszy i bardziej nieśmiały kuzyn hipopotama nilowego. Nadal jednak wyposażony jest w silne szczęki, które prezentuje na przykład podczas treningu medycznego. W sytuacji zagrożenia przydają się też różnego rodzaju wydzieliny. U róbu różowogłowy, padlinożerny ptak z Ameryki, aby odstraszyć drapieżnika, wymiotuje nad trawionym mięsem. Zawartość żołądka jest żrąca i kiedy dostanie się do oczu lub na skórę, może go poparzyć. Działanie odstraszające może mieć też nieprzyjemny zapach. Najbardziej znane są z tego skunksy, ale podobną taktykę obrał Urson. Ponieważ nie potrafi szybko biegać, postawił na obronę. W jednym z wcześniejszych filmów wyjaśnialiśmy, że Ursony nie strzelają kolcami, ale rzeczywiście przy bezpośrednim ataku mogą je wbić w ciało napastnika. Zanim jednak do tego dojdzie, Urson ostrzega, szczęka zębami, najeża się i wydziela właśnie intensywny odór. Jeśli jednak to nie wystarcza, atakuje swoim kolczastym ogonem, najczęściej w pysk. To tylko kilka przykładów tego, jak zwierzęta bronią siebie, swojego stada i swojego terytorium. Dzięki tym i innym strategiom świat zwierząt może osiągnąć stan równowagi.